Herkese merhaba, ben Ece Yılmaz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir gezi ve yemek rehberi videosuyla birlikteyiz. Seyahat ediyorum. Fransa'dayım. Fransa'nın Alsas bölgesindeyim. Son birkaç videodur biliyorsunuz ki. Hala Alsas bölgesindeyim. Ve Alsas bölgesinin kalbi olarak bilinen Strasbourg'dayım bugün. Strasbourg aslında hem Fransız hem de Almanlara ev sahipliği yaptığı için, daha doğrusu sürekli el değiştirdiği için burada hem Fransız hem de Alman kültürünü çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Hem mimaride hem de kültürel anlamda. Aynı zamanda Strasbourg, Alsas bölgesinin kalbi olarak biliniyor. Saat şu anda 11'i 20 geçiyor. Akşama kadar gezmek için burada vaktimiz var. Dün akşam saatlerinde trenle gelmiştik. Şimdi arkamda görüyorsunuz bir nehir var. Böyle hızlı bir şekilde akan bir nehir. Ve karşımda da Grondil var. Yani buranın böyle bir bölgesi, çok büyük bir bölgesi. Ve burası UNESCO Dünya Mirası listesinde. Şimdi biz bu bölgeyi gezeceğiz bugün. Sanıyorum ki 6'ya kadar falan gezebiliriz. Çünkü sonrasında trene yetişmek için tren istasyonuna gitmeye başlamamız gerekecek. Onun için yaklaşık 7 saatte bakalım Strasbourg'u ne kadar gezebileceğiz, neler öğreneceğiz, neler göreceğiz. O zaman gezimiz başlasın. Grondil 1988'de Dünya Mirası listesine giriyor UNESCO'da. İlk şehir merkezlerinden bir tanesi UNESCO'ya giren bu şekilde. Avrupa'nın siyasi merkezi olmasıyla da biliniyor bu arada, onu da söyleyeyim. Yanımızda bir tane kilise var. Öncelikle bu kiliseye bir bakacağız. Bu kilisenin kökeni 7. yüzyıla kadar uzanıyormuş. Oldukça köklü bir kilise. Bugünkü hali ağırlıklı olarak gotik ve romanesk mimarinin karışımı. Reform döneminden sonra protestanlara geçmiş ve içeride ortaçağ fresklerinin hala izleri görülebiliyormuş. Ama dışarıdan tabii biraz sade gözüküyor. Bizi karşılayan kiliseden sonra hemen yaklaşık 1-2 dakika yürüyoruz ve Kleber Meydanı'na gidiyoruz. Kleber Meydanı buranın ana meydanı gibi düşünebilirsiniz. Buranın alışveriş caddesi olduğunu da söyleyebiliriz kesinlikle. Yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başlamış. Dün akşam geldiğimizde de burası kalabalıktı. Bakın Kleber Meydanı yazıyor. Üstünde de martı işareti var fark ettiyseniz. Martı Strasbourg'un simgesi olduğu için burada tabelaların üzerinde martı görebiliyormuşuz. Bir tane sanatçı yapıyormuş hep bunları. Tabii burada ana meydana koskocaman bir yine Christmas market kurulmuş durumda. Dün akşam biz geldiğimizde burası kapanmıştı, o yüzden videoyu başlatmadım. Yoksa başlatmayı düşünüyordum tabii ki de. Erken saatlerde kapanıyor sanılanın aksine. Bu şekilde büyük bir alan. Yine böyle koskocaman bir ağaç var. Ve gerçek ağaç. Dün akşam bunu çok güzel ışıklandırmışlardı. Gerçekten enfes gözüküyordu. Şuradan da tam boyutunu göstereyim size. Hemen kahvaltı yapmak için bir waffle aldım. Çikolatalı ve kremli. Krem şantili, kremli neyse. Ve teyzeme de bir tane racletli krep aldık. Kendisi buranın peynirlerinden bir tanesi. Burada garip bir şekilde oturacak alan göremedik. Yani önceki gittiğimiz yerlerde hep oturma alanı ya da bir hiç değilse dayanma alanı falan vardı. Burada o yok yani. O biraz kötü bence. Hoş olmadı.
Atkımı taşlara Evet, üstüne serdik ve üstüne oturduk Ece. Evet, yani o biraz saçma oldu. Hemen şimdi bunları yiyeceğiz. Ben aslında raclette peynirinin eritilmiş olduğu bir tane böyle sosis gibi bir şey yemek istiyordum ama çok önünde bir anda sıra oldu ve alamadım yani. Ama almak istiyorum. Bakalım, göreceğiz. Ve meydandan çıktığımızda bizi burada bir alışveriş merkezi karşılıyor. Bunun tabii aslı biliyorsunuz Paris'te. Ama burayı da güzel süslemişler. Şöyle bir geçerken göstermek istedim ben de size. Hoş gözüküyor. Bir içine bakalım ya şöyle hemen hızlıca. Merakımızı giderelim. Böyle ayrı ayrı markaların köşelerini görebiliyorsunuz. Bir tık böyle şey gibi, Boyner gibi düşünebilirsiniz. Ya da işte Beymen gibi falan düşünebilirsiniz. İçerisi sıcacık bu arada. Ya dışarıdan bir anda böyle içeri gelince çok güzel oldu. Çok güzel çantalar var. Oldukça geniş bu arada. İlerledikçe ilerleyebiliyorsunuz. Ama biz burada çok vakit öldürmeyeceğiz. Çünkü kısıtlı vaktimiz var. Şöyle bir görmek adına kısaca. Üst kata da çıkabiliyorsunuz. Şimdi yürürken yine bir yılbaşı marketi geçtik. Orada da böyle daha süsler, hediyelik eşyalar, işte mutfak ürünleri, gereçleri falan satıyordu. İşte çorap, şapka, ne bileyim atkı falan, eldiven, böyle şeyler vardı. Petit France bölgesine geliyoruz. Petit France bölgesi aslında bu bölgenin en kartpostal bölgesi diyebiliriz. Hatta şu an yukarıda süslemeli bir ev görüyorum. Çok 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 güzel gözüküyor. Şu sokaktan şöyle bir içeri girelim. Ya aslında bu bölge eskiden balıkçıların vesaire böyle yaşadığı bir bölgeymiş. Eski Alsas evlerinin bulunduğu bir bölge. Bugün şehrin en romantik ve en çok fotoğraflanan bölgesi de aslında Petit France. Zaten her köşe başında göreceksiniz böyle insanlar duruyor ve fotoğraf çekiyor ve ilerleyemiyoruz şu an, zaten öyle bir kalabalık var. Kalabalığı size şu şekilde göstereyim. Bir tane köprünün üzerinden geçeceğiz ama geçemiyoruz. Böyle çok zor geçmesi. Çok güzel gözüküyor. İnsanlar da haklı şimdi. Ben de durmak istiyorum. Onlar da durmak istiyor. Herkes şöyle bir izlemek istiyor. Çok kalabalık. Yılbaşı döneminde geldiyseniz eğer, daha doğrusu Christmas döneminde geldiyseniz eğer çok kalabalık. Onu söyleyebilirim. Gerçekten manzaralar enfes. Evler müthiş gözüküyor. Ama kalabalık da işte. Bu da gerçek yüzü. Petit France'ın bazı kısımları inanılmaz kalabalık turistik sebeplerden ötürü. Bazı taraflar da böyle gayet rahat yürünebilir durumda. Ama tabii takdir edersiniz ki kalabalık olan kısımlar sosyal medyada övülüp abartılıp bakın şurada çok güzel fotoğraf çekiliyor. Şuradan kesin şöyle yürüyün. Buradan yürüyerek oraya şu şekilde varın. Öbür yolu sakın kullanmayın falan diye böyle sosyal medyada şeyler geçtiği için insanlar sadece o yolları tercih etmeye başlamışlar. Aslında burada birden fazla yol var yürüyebileceğiniz ama öbür taraflarda kalabalıktan şu an yürünmez halde. Şu an size daha sakin olan bir kısmını göstereceğim. Bakın yukarıda yine Petit France yazıyor. Şu şekilde daha rahat yürüyebileceğiniz geniş yollar da var yani. Çünkü burada her tarafta su var aslında. Tek bir bölgede değil ve her tarafta aynı manzaraları yaşayabiliyorsunuz. Bu karşıda gördüğünüz iki kule ve aradaki köprü Pont Couvert diye geçiyor. Yani kapalı köprüler anlamına geliyor. Aslında artık kapalı değiller ama isimleri öyle kalmış. 13. yüzyıldan kalma ve Strasbourg'un eski savunma sisteminin bir parçası aslında. Karşıda baraj Vauban'ı görüyoruz. Burası aslında 17. yüzyılda ünlü askeri mimar Vauban tarafından inşa edilen bir savunma barajı. Yani hem askeri hem de hidrolojik bir yapı diyebiliriz kendisi için. Üst katından da Petit France'ı izleyebiliyorsunuz. Oraya da çıkabiliriz diye düşünüyorum birazdan. Bu baraj sisteminde inanılmaz bir durum var. Yani o kadar eski bir zamanda yapılması bence inanılmaz. Suyun bir taraftan azaltılması, bir taraftan da yükseltilmesi sağlanabiliyor bu barajlarla birlikte. Ve bu sayede burada çok kolay bir şekilde su seviyesi dengelenebiliyor. Onu da söylemiş olayım. Bakın burada da az önce bahsettiğim o kuleli köprü. Kapalı köprü diye geçen köprü. Bu köprü de çok şık. Yani şu yapıların hala bir şekilde kalmış olması da bence çok özel. Strasbourg'un en önemli noktası diyebiliriz.
terasa çıktık ve gerçekten tüm Petit France ayaklarımızın altında. Çok yüksek bir kat çıkmamış olmamıza rağmen çok güzel gözüküyor. Az önce o size çektiğim kapalı köprüler işte burası ve şurası da şu alanlarda Petit France'ın devamı. Şu arkada da görüyoruz ki katedral gözüküyor. O tarafa gidemedik henüz, oraya da gideceğiz. Barajın diğer tarafında ise Modern ve Çağdaş Sanatlar Müzesi yer alıyor. Cam ve çelikten oluşmuş gibi görüyorum. Oldukça büyük gözüküyor. Burada da 20. ve 21. yüzyıla odaklanılmış müze içerisinde. Yani eserler o şekilde. Ama tabii müze gezisi yapmayacağız. Böyle koskocaman bir teras. Gerçekten buraya çıkmazsanız bence çok şey kaybedersiniz. Buradan izlemek, burada keyif yapmak büyük bir ayrıcalık olarak geldi bana. Ve aşağıda öyle ay kalabalıkta ben şuradan fotoğraf çekeyim, böyle mi yapayım derdindense bence buraya gelin ve Strasbourg fotoğrafınızı burada çekinin. Bakın barajda su dengesi yapıldıktan sonra bu kapılardan geçerek böyle turda yapabiliyorsunuz. Ne kadar kalabalık ve ne kadar büyük olduğunu da görüyorsunuz şu an. Petit France'ın içinden yürüyerek ilerliyoruz ve gerçekten çok güzel etraf. Şu arkamda gördüğünüz kısım var ya, orada insanlar oturmuşlar nehrin kenarında çay kahve bir şeyler içiyorlar işte. Çok keyifli bir nokta. Ve burayı gerçekten çok beğendim çünkü renkli renkli evler var ve burada kalabalık yok. İnsanlar nerede bilmiyorum ama burayı kaçırmışlar bence. Ve bu nokta hem kalabalık olmayışı hem de böyle güzel evler sunuşuyla bence Petit France'ın en güzel noktalarından bir tanesi olmuş. Şanslıyız galiba burayı boş yakaladığımız için. Biz yine böyle bir alanın ortasına düştük. Yani burada o kadar çok böyle alanlar var ki inanılır gibi değil. Size az önce o çektiğim dediğim şey vardı ya, hani kimse yok burada neden acaba falan diye. Tam oranın dibinde burası varmış da o yüzden insanlar burada vakit geçiriyor. Bir de arkada canlı müzik var. Hava çok iyi bu arada. Bugün günlerden pazar olduğu için de ekstra bir kalabalık var diye düşünüyorum. Bu ikonik evleri hiç unutmayacağım. Bir de hep biz ters yönden geliyoruz gibi oluyor. Kalabalıktan kaça kaça gezdiğimiz için. Bakın nasıl su akıyor, görüyor musunuz? Gürül gürül. İşte böyle bir baraj sistemi. Şimdi burada da binenleri görebilirsiniz. Bunlar şimdi tura çıkacaklar. Geçebilmek için bu baraj sistemini dolmasını bekliyorlar. Su dolduktan sonra geçebilecekler. Bahsettiğim sistem işte buydu. Arka tarafta da bir kapı var. Ön tarafta da bir kapı var. Şu an üst taraftaki su alt taraftaki su seviyesiyle eşitlendiğinde bu kapıdan otomatik olarak açılacak ve geçebilecekler. İnanılmaz bir baraj sistemi. Yani o yıllarda yapıldığı düşünüldüğünde gerçekten çok başarılı. İpi saldılar. Öbür taraftaki ipi de salıyor. Ve kapı şu an su seviyesi eşitlendiği için açılıyor. Ve şimdi buradan geçiş yapacaklar. İnanılır gibi değil ya. Gerçekten o zamanlarda bu sistem nasıl yapılmış? Gidiyorlar. Böyle bir sistem. İyi turlar. Ve bakın su seviyesi hemen tekrardan kapandıktan sonra azalmaya başladı bile. Çok hızlı azalıyor. Arka taraf da bu arada bayağı gürül gürül akıyor. Onu da göstereyim. Şuraya bakın. Şöyle bir yoldan yürüyoruz. Şu görüntü de çok hoşmuş bu arada. Ama şu karşıdaki sanki yeni yapılmış gibi geldi bize biraz. Bilmiyorum, biraz sırıtıyor diğerlerinin yanında. Şu taraftakiler yeni gibi. Ve suyun akışını görüyorsunuz. Şöyle ipincecik bir yoldan yürüyoruz. Ya bana soracak olursanız burada güzel fotoğraf noktası diye bir şey yok. Yani her yerden güzel fotoğraf çekilebilir. Sadece az kalabalık olan yeri bulmak önemli olan diye düşünüyorum. Kalabalık olmayan yeri bulduktan sonra çok rahat, çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Çünkü Strasbourg evleri her tarafta gerçekten. Sadece şurada çok güzel çıkıyor diyenlere de pek inanmayın. Öyle olmadığını size söyleyebilirim yani. Çünkü görüyorsunuz geçtiğimiz her köşede her taraf çok güzel gözüküyor. Manzaralar çok güzel, evler çok güzel. Sadece tek hile
Kalabalık olmayan yerleri bulmak. Çok fazla martı uçuyor. Sonraki durağımız Saint Thomas Kilisesi. Bu aslında Fransa'da nadir bulunan kiliselerden bir tanesi. Çünkü gördüğünüz üzere gotik bir mimariye sahip değil. Bu da pek rastlanan bir durum değil Fransa'da. Buranın bu arada şöyle bir özelliği var. Mozart burada zamanında org çaldığı için müzikal anlamda da bu kilise böyle öne çıkan kiliselerden bir tanesi. İçerisi gotik değil, salon şeklinde olduğu için oldukça ilgi çekiciydi. Yani bayağıdır böyle bir şey görmemiştim ve içeride çok fazla anıt mezar da var. Tam ortada da bir tane Mareşal'in bir mezarı var. O da ünlü heykeltıraş Pigalle tarafından yapılmış heykeli üstündeki. Pigalle zaten çok başarılı bir heykeltıraş ve gerçekten o kadar güzel olmuş ki yani durup önünde incelersiniz bir süre. Biz öyle yaptık. Sizin de pek şaşıracağınızı düşünmüyorum ama bakın kilisenin hemen yanına döndük ve yine bizi böyle bir Christmas market karşıladı. Her şey var yine, yiyecek, içecek, hediyelik, şarap. Notre Dame'ın gözüktüğü bu meydan ise Gutenberg Meydanı diye geçiyor. Johannes Gutenberg biliyorsunuz ki kendisi matbaanın mucidi ve kendisi uzun yıllar Strasbourg'da yaşamış ve burada da onun heykelini görüyoruz. Hemen şöyle önüne geçelim. Muhtemelen elinde bir kağıt parçası tutuyordur diye tahmin ediyorum. Bakalım. Evet. Çok kalabalık bir meydan bu arada. Ben burada da bir yılbaşı marketi kurulmasını beklemiştim, yalan olmasın. Hayret, şaşırttılar beni. İlk defa böyle bir şey oluyor. Ufak tefek süslemeler yapmışlar. Ama yine de kalabalık bir meydan, yani onu da söylemeden edemeyeceğim. Bir tane kafe fırında böyle bir mola verdik. Şöyle bir peynirli bir artık cheesecake diyeyim. Çok güzel bir şey aldım. Yani umarım güzeldir. Bir de kahve aldık. Teyzem kahvesini yudumlarken ben de tatlımı yiyeceğim. Böyle bir fırın, onu da göstereyim şöyle. Rastgele vallahi gördük girdik ya. Bakın şöyle bir şey. Kocaman. Bu ne? Buranın peyniri iyi olduğu için dedim ki peynirli cheesecake yapıştır. Normal cheesecake hiç sevmem. Ama bunda hiç cheesecake tadı yok ya. Resmen peynirli böyle yumuşacık bir krema. Bayağı güzel olmuş. Keşke bunlardan biz de yapabilsek ya. Şimdi Strasbourg'un en ünlü yarı ahşap evine doğru gidiyoruz. İlerlemek çok güç. Bakın şöyle gözüktüğü için sırf herkes fotoğraf çekmek istiyor. Burada da ışıklar var. O yüzden fotoğraf çekilmek isteniyor. Ama biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Biz işte şu gördüğünüz ahşap eve ve ardından katedrale gidiyoruz. Maison Camberzel, şu köşede gördüğünüz katedralin önünde kalan yarı ahşap olan ev. Burası 15. yüzyıldan kalma ve cephesindeki oyma süslemelerle Ortaçağ Alsas mimarisinin en güzel örneklerinden bir tanesi. UNESCO bölgesinde yer aldığını da söyleyeyim tekrardan. Ve katedralin hemen yanında olduğu için de en çok fotoğraflanan ev tabii ki. Ve buradan gerçekten çok güzel bir görüntü veriyor. Şimdi önüne doğru ilerlemeye çalışıyorum. Gerçekten inanılmaz kalabalık. Gerçekten işlemeleri inanılmaz güzel. Şimdi Şato Meydanı'ndayız ve böyle koskocaman bir Notre Dame Katedrali yer alıyor.
Gerçekten çok etkileyici bir gotik mimariye sahip. Zaten herkes önünde böyle baka kalıyor. Bunun örnekleri Avrupa'nın birçok yerinde var ama Strasbourg'un tam ortasında böyle bir yerin olması gerçekten çok büyüleyici. Burası oldukça kalabalık. Burada yine Christmas market kurmuşlar. Sanki hiçbir yerde yokmuş gibi bunun etrafına da kurmuşlar. Bu yaklaşık 142 metre yüksekliğinde ve yüzyıllarca dünyanın en yüksek binası olarak geçmiş aslında. Tek kuleli yapısı olduğunu göreceksiniz. Tek kuleli yapısıyla da şehirde dikkat çekiyor. Gotik detaylarıyla birlikte gerçekten inanılmaz bir katedral. Şimdi içerisine gireceğiz ama içeri girmeden önce size burasıyla alakalı bir şeyden bahsetmek istiyorum. İçeride astronomik saat var. Astronomik saati görmek için ücret ödemeniz gerekiyor. Prag'da da vardı. Ben Prag'a da gittim ama Prag'la alakalı kanalımda bir video yok. O yüzden şimdi bunu size açıklayacağım. Prag'daki astronomik saatte dışarıya çıkıyor saatten kuklalar ve siz orada tam saati geldiğinde dışarıdan böyle meydanda insanlar işte toplaşıyor, izliyorlar bu kuklaların hareketini. Ama buradaki astronomik saat dışarıda değil, içeride. İçeriye para ödeyip girmeniz gerekiyor. Normalde içeriye giriş ücretsiz ama astronomik saatin çalışacağı saatlere yakın vakitlerde ücret ödeyerek girmeniz gerekiyor. Çünkü astronomik saatin görünümünü ücretli yapmışlar. Bu da böyle bir bilgilendirme olsun ama şunu da söyleyeyim. İçerideki astronomik saat Prag'daki gibi böyle büyük ve güzel de değil. O da aklınızda olsun. Yani görmedim aklımda kaldı falan da demeyin boşuna. Buradakini görmektense Prag'dakini görmeniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Arkamdan birileri geçiyor. Her neyse şimdi gelin biz de içeriye girelim ve keşfedelim. Katedrale girmek için inanılmaz bir sıra bekliyoruz şu anda. Ve aynı zamanda bu katedralin üst katına da çıkabiliyorsunuz. Onun için de apayrı bir sıra var. Onu da size göstereceğim. Biz üst katına çıkmayacağız. Buradaki sıradan üst kata çıkıyorlar. Şu gördüğünüz kulenin üstüne doğru çıkabiliyorlar. Bayağı da uzun sırası var. Şu taraftan şöyle görebilirsiniz sırasını. Arkaya doğru uzanıyor. Şimdi bizim tarafımız da bu şekilde ilerliyor. Burada da yine bir sıra var. Bu da giriş sırası. Daha önce hiç bu kadar uzun bir giriş sırasıyla karşılaşmamıştım. Herhalde Christmas'tan dolayı çok kalabalık olduğu için böyle oldu diye düşünüyorum. Giriş saatleri de böyleymiş. Saat de 4'e 50 geçiyor. Tam ucundan gireceğiz gibi duruyor. Nasıl yapıyorum? Çeviriyor muyum? Should I press it? Yeah. Thank you. No? Oh, Sorry. how can I do? It's finished. Can you finish? Okay, no, right? Maybe here. Okay, thank you. Excuse me. Sorry, do you have a napkin? Thank you. Hardal çalışmadı ya. Sosisimi aldım. İçinde peynir var ve sosladım yani.
Sosis iyi oldu. Bir tane de beyaz şarap aldık. Buranın şarapları meşhur biliyorsunuz ki. Şöyle manzaramız eşliğinde. Artık son dakikalarımızdayız. Son bir yere daha gezeceğiz. O da bu arkamızda kalan saray. Herhalde bununla bir gece turu yapacaklar burada. Tam da sarayın önünde duruyorlar. Burası Rohan Sarayı. Mimarisiyle birlikte, barok mimarisiyle birlikte çok dikkat çekiyor. Hemen arkasında da zaten katedral olduğu için böyle ikisi çok güçlü duruyorlar kesinlikle. Şimdi içerisinde bir şöyle hiç değilse avlusuna bakmaya çalışacağız. Ama siz vaktiniz olursa ve eğer dilerseniz gezebilirsiniz içerisini ücret karşılığında. Burası 18. yüzyılda Rohan kardinalleri için inşa edilmiş daha doğrusu. Şimdi kapısının önündeyiz ama galiba içeriye sokmuyorlar. Bir avluyu çekebilir miyim diye rica edeceğim bakalım. Kapandı, yarın gel falan dediler ama 2 dakika şöyle çekmeme izin verdiler. Böyle şu şekilde avlusunu görebilirsiniz. Buranın içinde 3 tane ayrı müze var. Gündüz vaktinde gelip ücret karşılığında tabii böyle içeriği de ziyaret edebiliyorsunuz. Evet, son noktamızda şöyle bir dışından görebildik. Artık akşam saatine yaklaştı. Saat 6'ya gelmek üzere. Tam gezimizi bitirelim dediğimiz dakikalara yaklaşmak üzereyiz. Bir şöyle bir tekrar şu hareketli alanda dolanıp sonra otelimize gidip eşyalarımızı alıp tren istasyonuna gideceğiz ve yeni şehrimize doğru yola çıkacağız. Bir sonraki videoda da yeni şehrimizde olacağız. O yüzden Strasbourg videosunu kapatıyor gibiyim. Biz Strasbourg'u çok beğendik. Gerçekten çok keyifliydi. Yani özellikle nehir kısmı, orayı gündüz yapmak bence çok hoştu. Katedral gerçekten çok ihtişamlı. Bu saray kısmı da öyle, yani bu merkez de öyle. Onun için genel anlamda Strasbourg'dan memnun kaldığımızı söyleyebiliriz. Bir günde de gezilmeyecek bir yer değil kesinlikle. Tabii ki daha fazla gezilecek yerleri var ama minimumda tutarak bence maksimumunu gördük yani Strasbourg'un bugün. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz de daha detaylı bilgilere erişebilirsiniz. Hoşçakalın. Güzel, iyi.